Indlela yabo kufune nina, yekelani lento, yekelani ukufuna lezi zinto, funa nombuso, kodwa kuzonezelwa zonke lezi zinto laba ebezabazifunayo. Bese kunevesi elithi ke, ngokuba uba uyihlo sezulwini uyazi ukuthi nani niyazidinga lezi zinto. Go and read the Bible. Niyazidinga nalezi. Hayi ukuthi mama sosindisiwe you don't need a car, you don't need a nice house, you don't need to have money, you don't kuba sosindisiwe. And then this is a missionary system. A missionary makafika la, afika akhipha imali, ayibeka leceleni, athathe igospel, aliletha, aqhakisa umuntu, you understand, amenze umuntu waba poor financially, waba rich in the gospel. Khona umuntu ongishayela izandla egameni likaJesu. Ikhona, bazalwane? Prosperity is prosperity, finish and clear. We don't interpret anything. Manje Bible shall be prosperous. Okay, another thing, my question is, uma bekuthiwa le salvation prosperity, my question is, uSolomon wayerich okunjani? Wayerich wasezulwini ukuthi ngicebile kakhulu? No, wayeserich komhlabeni. Lithi uSolomon was rich. Lithi there was no one who was rich like Solomon. David was rich. There was no one who was rich like David. Abraham was rich. Okay, you see now, was rich. Yes, and Job was rich. Yabona ukuthi nale verse la kaJob bathi ke uJob wayindoda enganasici, icebile. Nakhona bathi ke this was not like wealthy will. No, lithi iBhayibheli libala amakamela akhe, libala amadonki akhe, libala izimvu zakhe, libala imfuyo yakhe. Ngaleso sikhathi ukuthi bangalezo lezo waye rich. Kulamalanga yini sikhuluma nge-bank account? Yes, investment. Okay, but this is what I'm telling you. Abraham was rich ukuthi in the Bible we only find one man in the Bible who was rich in a manner yokuthi he had a private army. Today sinabantu uDonald Trump is rich, akanayo private army. Abraham was rich in a private, not police, not VIP protection. He had a private army. Amasoja akhe. Hey. Njengoba ke ngirich ngokwemali, ngirich ngokwemali, ngirich ngokwemali. Khuluma nje, ngirich ngokwemali. So this is a mentality. It's a satanic mentality. Leyokuthi uma ngabe sizokhuluma ngendaba yokuphumelela kuthiwe hayi, this is not a worldly prosperity. Kuthiwa kunama prosperity preachers. What do you mean? What do you mean when you say prosperity preachers? What do you mean? Do you mean you separate the gospel from ukuphumeleleni? Kanjani? Because the gospel is a package. Part of the gospel malifika empilweni yakho, into ezoyenza, number one, lizokurenewa spiritual, ube uzalwe kabusha. But enye into ezoyenza iBhayibheli, igospel mafika kuwe, it will turn your life around. Impilo yakho izoshintsha. Kanjani? Spiritual, no, spiritual, physical, financial, yonke impilo overall. Ikhona, bazalwane? Khona abafundisi nje abane sangene nje. Mina ngiyabazi. Sangene nje abafundisi bakhona. And abantu bakhona bastingy, le time yabafundisi engatithe, enganikeli. Ikhona, bazalwane? Tell him, "I'm rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich." So lithi babekeni, okay, funda le verse ke. Funda verse 8. Verse 7. Qala ku 7 bese uya 8. Verse 7. Yes. Qina kuphela. Yes. Ume isibindi kakhulu. Yebo. Uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke kaMoses ya. akuyala ngawo uMose inceku yami. Yebo. Ungaphambuki kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo. Ukube ube nempumelelo nomaphi lapho uya khona. Ukuba ube nani? Ube sisho ube nani? Ube nempumelelo nomaphi la uya khona. Asisho sonke. Ukuze ube nani? Nempumelelo nomaphi la. Wherever you go. You shall prosper. Somebody amen, say amen. Wherever you go shall prosper. Amen. Noma phi la uya khona. Singasuka la ngiyohlala eNatal. Mangifika khona, and this is the true gospel. Lithi iBhayibheli uIsaac. No, amaFilisti, they dig a well. Water did not come out. Lithi amaFilisti agubha umthombo maze angaphumi. Lithi the same place Isaac dug a well and water came out. Kube kunabantu abangazi abangishayela izandla. Lithi leyo ndawo amaFilisti ayigubhe khona umthombo okwangaphuma amanzi, wafika wagubha umthombo ulo kanje Isaac, waphuma amanzi. Why? Why kube kanjalo? Shh. Why kube kanjalo? Because amaFilisti agubha umthombo enganasibusiso. Kodwa uIsaac wagubha umthombo enesibusiso sababakhe uAbraham, waphuma amanzi. Thank you, Jesus. Cela ubambe le baba, clip le baba Masiyane, finish this clip fast, quickly. Qhubeka wena ntombazana. Yabona bantu abamnyama, ngicela one into fanele siyilungise thina sizwe semnyama, iyi-one fanele silungise sizwe semnyama, fanele silungise na into nayo, fanele silungise ukuthi into siyithola iyinhle mabazoyi-hand over kithi. Right, give me the bag. Right, siyithola into uma izo-hand over kithi iphelele, i-complete, yinhle, but after bayi-hand over kithi ibe siya collapse. Fanele sikuqaphele lokho, akufuneki kube kanjalo because lokho kuyathusa ngoba kuza ne-curse phakathi. Amen. When South Africa was still in the hands zamabhunu, it was beautiful, well taken off, roads, lights, everything. But the day hand over phezu kwethu, so then South Africa collapsed to its knees. We must avoid that. Amen. Ikhona everything abakunikeza yona, bakunikeza yona iphilile, funeke uyiphilise more, ingafeli ezandleni zakho, ukuthi u-avoid ukuthi kube nezinto ezifela ezandleni zakho because that tells of a curse. I went around Secunda Dam, was shocked about Secunda Dam ukuthi nje Yo. that dam that was well taken off lihlaza, limile lento le akusaba ukuthi dam. But remember how was Enki Dam. So we must avoid it. Mama kunika isikolo, mama usikhosana, fanele bakunika isikolo sifa ezandleni zakho sivuke, fanele bakunika ikhampani ifa ezandleni zakho ife ivuke, fanele bakunika i-country ifa ezandleni zakho ivuke. Because why? That shows that you've got a blessing in your hands. Black people must avoid indaba yokuthi yonke into abayibeka ezandleni zabo iyafa. Ivenda was a great town in the times of apartheid. Today Ivenda is a location. Kugcwele amaroom yonke Ivenda. Secunda was a great town in the hands of the white people. Today Secunda is on its knees. Must avoid that. Must avoid that. Because why? It speaks of a curse, not a blessing. When I arrived in this place, busi makanginika le ndawo le, kwakubulawela abantu la. Kwakubulawa abantu balahlwa la. Kwakunodoti la. Kwakuthola izidumbu ezife la. That's why ngi-worry ngoba ngithatha isikhathi ukwakha ngoba le idumbu ngisala nale idumbu ezazila. Sala nale idumbu ezatholakala la. But the day ngifika la kulesiganga lesi. Yo. Lesiganga tend to be what it is today. Jesus. All right. Okay. If you don't believe me, I will brought some pictures. Ngisesenazo iy'thombe zalesiganga sinodoti ekuseni ngifuna ukuthola abantu la. Why? Because uma ngi-stepa into this place, It's not just an ordinary man stepping to this place. It's a man with a blessing. The place must turn. Avoid ukuthi izinto zonke zifele ezandleni zakho. Ikhona bazalwane. Shout I'm prosperous. So tibabeke uma wenza njalo uyophumelela. Right? Akwadlala basketball. Uyophumelela noma phi la uyakhona. So this is the attitude wena muntu omnyama ufuna ube nayo. Wherever you go, you must prosper. Shout wherever I go, I prosper. That is the attitude you must have. Cut. Funda sesi. Verse 8. But nizwile secret yakhe ne? Secret yakhe uthi ithini? I-secret yakhe yokuphumela noma phela khona ukuthi yonke into afundiswa ngayo uMoses uthi uNkulunkulu ungayilahli uyithathe uyenze lento uMoses akufundisa yona. Uma wenza njalo nina bohleva nini? Uma wenza njalo uyophumelela noma phi la uyakhona. Uma wenzani? Uma uthatha le mthetho uyenze. Sizende yini? Mara baba. Khuluma nami, wenza njani? Wenza? Yes, yebo nike. Uma ulandela yonke imiyalelo uMoses akunikeza yona, ungaphambuki.